asina akinan ku fase, si bo a kobr'é, ban pone di mas, bo no mester pag'é bèk. Al menos ku si bo a, laat me rephrase. Si bo a kobra fase, bo no tin derecho riba dje, tin un espasio pa kobra bèk. Si bo a kobra fase legítimamente, bo no mester pag'é bèk. Loonsubsidie, si bo a kobr'é, indikando ku bo tin, por ehèmpel, 100% di bo benta a kai, anto despues ta resultá, e boeknan awor a entregá pa e departamento di impuesto tin esei, ta resultá ku no ta 100%, ta 50%, esei ke men ku bo a haña loonsubsidie di mas, i esei sí tin ku paga bèk. Pues fase ta kana diferente ku loonsubsidie, pero loonsubsidie sí mester paga bèk. I p'esei e 59 mion di aña pasá, i esun di aña aki awor ta den kalkulashon. Ok, tin un lei awor aki na parlamento ku ta regla esei, tambe duna outoridat di esei, te ainda ta 8 mion so a wòrdu pagá bèk voluntariamente, pero un bes ku e lei pasa, e ora tin SVB tambe tin e tools nesesario, herramienta nesesario pa por kobra. I tambe awor kobra atraves di un kobransa ku e persona ta haya di suma i si e no paga, e ta haya un recordatorio, un aanmaning, i si no, e por bai te na beslag, etc. E mesun sistema eigenlijk ku impuesto.